Iparehothon ni hamuna sitolu bangki. Nunga marjanji do ahu parumaen tu simbaan, tu simbaan sitolu lubangku. Apala ho pasti do ro ni hamu hinan. Jadi penting dia. Soalna mangamuk do hamu songon i. Hamu na ro na lali holikmuna tu parumaenmuna, laho hamu tu san mana roha ni. Na so tusi parumaen on do haroa. Ah, dapot tusi. Nga nidokkon, bisa do hamu situtu luba niba. Nga nihalakan do situtu lubangku nga ningon. Halakan do nihalakan. Dang bae holinganmu tu ahu. Ia tusi on do hata nai. Hamu situtu lubangku ra. Asing na mangon apa situtu luba. Tanda na i ma i hamu bah. Hamu. Tanda ni aha? Tanda ni situtu lubangku. Nga tanda, nga tanda hamu. Asing do otak-otak ni on nai. Sian asing do inna parumaen on. Dok ni loba i asa hubajo buat ni panas dalan. Nung senu do hamu? Hamu na senu. Di maksudna, mangkorus dok ni loba, ubat ni aha do huroa? Nga ibereng hamu situtu lubangki on. Nga molo ni ringkot ni hamuna, babuntu hamu hinan ni hamuna i. Nga hubungan ni hubungan hamu tu lubang hamu, tor laho hamu. Nung marjanji do ahu. Ame hamu, molo tuan holitan hamu. Sai na holitan i. Mak, kenapa ini? Iya, ompungmu ini. Minta-minta mama, minta madunya malah pergi. Dikasihnya sama orang. Mamaku ngapain nak marahi opung? Biarkanlah madu itu dikasih sama orang. Iya. Sama ya, gitu nih. Kau. Sama, sama. Sekali-sekali lah. Sekali-sekali orang belum pernah dikasih sama mama, udah dikasih sama orang. Ya udah, ya terlanjur itu. Nggak apa-apa lah. Buktinya, buktinya, udah nga nung ibereng hamu ma situtu lubangkina. Alai poso ma rohamuna parumaen. Anggo situtu lubangkina on. Nah, holan isina i do ulean di halak. Jadi maksudnya hata holan di halak ya? Anggo nung poso ma tu aha ulang mune? Huboan do. Huboan do tong isina i saotik di hamu. Botolna on ingkon hot do boanonku sian. I do buktina do bah. Ada lagi bawa hamu. Ah, udahlah itu, ah. Bisa nggak? Bah. Udahlah itu, ah. Hamu nama maniop botol on. Jadi nggak bisa. Wih. Ih, ih. Udahlah itu, ah. Lok ma i bagasan pinasahat inna roha do. Olo, nang di botol, nang di botol kamu na lo, na belean pasahatnya. Botol ni situa ni lobangku di parumaen. Jadi wah, romo botolna. Wih. Asa hubuat di sini. Atau ima, atau ima. Hamu dang tusi hamu haroa hata. Hamu semangat tusi hata. Ani dokkon molo situa ni loba niba dang boi hamu. Ih, itu halak kan boi. Botolna pe jorat hamu. Dang kasih hamu. Penting. Weh. Ima hua do hamu. Tol maripur-ripur do haroa hamu. Tol maripur-ripur ninna. Holan ibereng hamu pisangki on. Bolon jala ganjang. Sai holan na huson do. I mata-mata hamu hubereng. Memang holan na rimason do karejomu. Holan na rimason. Marhua ma hamu huson. I do parjolo singkop do mudeng danu nang tarmanonggaki hamu. Neh. Ai saleleng on, tingki so marboras dope sude pisangkon, so hea hamu hubereng huon. Marhua iba tuson anggo so marboras. Je, holan ibereng hamu ganjang dohot bolon pisangki on. Marhua ma sajaga-jagaonmuna ison. Ndang na manjaga-jaga on, na amang na padengganton on do manungkol on nang marumpak. Ai molo ndang ahu manjaga pisangmuna on gabe ise be. Ah, ndang na tusak hamu. Ai molo ndang ahu paturai pisangmuna on gabe ise be. Ai, sadingari do hamu paturai pisangku. Boan ma buktina nga hutungkol asa unang marumpak. Ai alana lamu matua imana, lamu balga, lamu borat. Ai maksudmuna nuaeng na naeng hamu do ma paturai-paturai pisangku. Ai boha rohamu laho. Ai hamu kan i jabu ma hamu tenang. Sugam ma hamu. Sugam ma hamu, inna hamu. Ai sa nian non. Angka ni on ni marboras do ni, marboras do pisangku angka ni on ni. Somat na ala ni, ala so ganjang dohot bolon, so parrohahon hamu. Ala ndang marumpak. Ah, hamuna. Ia, pisangku na ganjang dohot na bolon, tari parrohahon hamu. Ah. Ai denggan pinareso, tong sala. Jol maripur-ripur hamu. Hamu ma jadi matua ripur-ripur. Lah, so iboto hamu do mangkatai. Jangan, si sogap hamu. Jol maripur-ripur. Si sogap, si. Ai, marhua do hamu parumaen. Hamu sehat, hamu mangkatai. Kos do hatahon hamu, inna hamu. On mangaripur-ripur. Aha do ho ripur? Sai baen hamu do. Molo mangkatai hamu. Boto hamu mangkatai. Sai holan na songon. Anak tingko so hatahon. Boasa ma holan pisangkon parrohahononmuna. Eh, boasa ho ro dohononmuna na ripur-ripur ho ro. Mahua roha. Sai holan na. Holan pisangku do, holan pisangku. Saleleng on pature pisangki ningon so olo hamu. Aduh, pature nang so parbue dope. Ah, ndang adong hamu hubereng. Sudah adong do borosna sipature-tureon. Pasombu do songon i molo ndang marboras. Ai pasombu. Ba pisang i. Tumagon pasombu daripada holan hamu mahua do. Laos so adong do bereng na tutu sanga hamu holan na rimason mangkatai hamu. Laos i tinanomhon ma hamu. Ai hamu do hutanom. Bah, bah, bah. Ise tanommu? Ise? Hamu, hamu nitanom. Na matua, na matua so adong. Bah, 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 bah. Na matua so adong do iboto on. Aha. Ia na denggan niulahon tong sala ison. Bah, bah. Hamu tu jabu. Sai mulai inna. Ah. Mula parroha hamu pisangki. Lama. Ndang hea au. Ndang hea. Lama. Ndang hea au. Ada, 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 ada. So adong do hubereng boi hamu mangkatai denggan. Ndang hea huparsinta hamu na laho pature pisangku. Holan ribur-ribur, holan ribur-ribur. Ndang hea. Ndang hea.